Kabila mas bar. Okay. Comfortable.
sithatheni le bhekile sijike nayo sithatheni leyo kumela siyile yaqonda kuba senza siqhoshwa amaxesha senze loo nto yaqonda sinamalisela thatha ikolo sibani thatha ibhekile masithathe ibhekile ezi sijike nazo sibuye ke ngosithathe leyo ibingathethi le akugunyekwa i-5 litre ugunyekwa i-25 litre siphume nayo unasikhalesile ayizukwekela phuma phuma thatha mangakekeli banini sithi 25 litre pha imile kwayekekelanga ke silungiselela ke ngoku ubele sibohluthile yimangale asikayiqoqile kamama asikayiqoqi sibambile kamama besisame kulethi besisame kuleyo basisithi umntana akazusela besisame apho yako basaba yivakalanga kakuhle yangazathi sidoda la 25 ibubhele sithi ke ngoku wasibuyise laa nto benu le besisithi andiqale nizilungise kwabanye benu khange bakwabo inye sizawukolisa kaloku kusekwasabethelwa lampazana kwakhombelela kaloku nokubonakala uveshu uyaphutha xa uveshu jonga uba kwambe ukubuhlanganisile kodwa ke umntu abethe mlenze uyavula ngokwavula kwakaphini ndisenze loo nto jike ngalaa nto empty as Creation. Bebe. Pana maplati. Andanga baba iyangena eplati bethu Thima kungene uzitshwala akumnqotshe madoda akumnqotshe nakwindala Kelile ndikolo nakumosono madoda Uzivuza lahlala phansi. Uyazivuza. nakumo right wena ngeke ngemoto ngaqala phansi
Dai, good drive, Valo. Good drive, Valo. Kodwa kuba akunawuyikelwa kuba kuseza sawuphuma ngeli xesha sililuphuma masibe sibangalunto imisteke ento eyenze umsilo yona misteke yenze umsilo usibale bekhumbuza nje le ndoda isidwabela uba silawulelo nowindoda apha asinokaphazami thini singaphazami uphazamile apha impazamo ihamba nomntu asizawuphazama apha kaloku elithi singabhalanga ncwadini libhalwe apha kwindawo esethu isithetha asifana nabelungu phazanya apha apha epheka ityala futhi nanamhlanje kuzawuliwa nanamhlanje uba ukuliwanga ke kuzobethwa abantakwethu bathi abantakwethu nam ndikubo yibhekile sidla ngoba negama elithile kuba sikhuliswe ngabantu abanobubele ayithethi ayicimi sisabele into yelapha ekuhlaleni into ezingamalungu izawuthi lisawufika ixesha loko sifuna libe lapha eqali kwethu xa sigquduza isinqandi kuba ziyimisi zithathu sinexesha elibekiweyo kufuneka abafana bogawula apha entlapha kufuneka futhi abafana boqhela apha bagcina so ihashe lethu lizohambe liqhubeka lihambe lona lizawuya phambili liyophambili lilivuse xa lisiwa ngathobela ungani ngokuqola sinikela kuni ke apha le obubele bethu kubele phambili I can't.
ixesha lalo belingekafiki ule nto yothanda nokubukela ubukho babantu. Siye sathi sonqena uba umntana arhabuke, utata buke sanebhile siyikhuphayo. Nathi senza impazamo koubele bethu salibala uba leyo mama ibhekile futhi basishiya apha siyanga yayiyo thimilisayo ke ngoku. Kwacaca ke ngoku ukuba eyona nto ifuneka ngamandla ilabhekile, I'm sorry, ile 10 litre le nto uyibone phaa 20 litre la 20 litre. Le nto sithi ke ngoku masidibana napha endlini sizinzise izinto ngokwendlela sesiyikhuphile ke ngoku 20 litre siyikhuphile i-20 litre yotata
nansi mepha saphinda nalabhekile yobubele sayibuyisela njengoba silungisile zonke izinto sameka kuhle sifuna uqonda ke unomntakwethu into yokuba ingaba uzothi ngoku kwesi sigaba sakusasa akukho nto engabisilele yonelisekile na hayi umile emini kunjalo bethu zezo izinto esizifumanayo cha iba ngumuntu wekhaya xa sube enezibele ezozibele asuka zenze kodwa asinanto enye tu ayikho ngabe izawudala ayikho nento yoba sinqakho ya nanza into enye ke asiyazi hayi now athi unomzuzu nawe ungasiveli uyakwazi sihamba nawe sihamba kwenza umuntu xa ndiva uyandihlaba khaya usuwangoku sibebona engaphandle babubathanda akho nto yimbi ukubheka phambili mango sisawuselela gqomo siselela gqomo sike soqhawulisa phaya uqhawulisa kwethu phaya siyabuya ubuya kwethu sibuyela ntoni sibuyela uthatha ikwekwe ubheka entabeni cha sibuyele ikwekwe bayibheka entabeni ya cha ayikho enye nina chazani ixesha lokuba ikwekwe izawuya nini entabeni cha uxolo kanti andathi wamhlamba okanye ikhona imphakamo eliza kuthetha na okaloku kukho lambisa iphaya mhlawumbi niyayishiya mhlawumbi okanye mna besithi uba lambisa ihamba nemva kaloku basisashiya lambisa siyoqhawula leya sibuye ngayo hayi imfiso cha hayi ngizala bekhaya ngo-12 ubani ngoku uwani nibuye ngoyawuwani urayithi uwani uthi undivela kakuhle ndiyafuna uba ndikhande nguwe anolali ungathi ngomso ndimoshile afuna uba nenxebazo ndibambe wena ube lapha ekwakho anenzelelea uthi ke ungadibane hamba kweqhawula into yakho ke uqhawulizekabani besefika isidula besikuza sikhulu siyakhula sizikhulula nini bantu balapha endlini abaza ngekhulula nakusena hamba kokhulula ke uba ingafuna usisandikuyo ngexesha elifanelekileyo nothi namhlanje siyazazi izinto zakwatyala xa bezenzele kwatyala zikopa kwatyala so ngexesha elifanelekileyo ke iingwevu zakuthi zeziwuchophele lo mcimbi andifuni njengotata wekhaya ukhusheke phantsi nantsika phantsi uba ubungqina bawufuneka awuziphi ixesha ndibekho ngaloo mini ndifuneka awuziphi ixesha ndibekho ibingulo mba umsindisile somphosapo nawe ufuna sithi nami bethiwe ithini abantu abadala bethu abantwana khau asundele batani khau uthi abantu abadala aba babethu abantwana umantyi kaloku akalichopheli ityala lezi ityala lasemgidini aliqopha nakwamantyi
Cancel. uzizikhohlelisile enye indoda eningazibisi Zisuka nje zabe ebhekele. wabulala umuntu abuzo Athule.
Ele tip.
Mtajebelezeni kuzawudlalwa hala. Yathi jambi ya. Ibulisile nje la. Ayibongo nje ngenethengolweni. Sithini singakuthi? Ngene ngandivali. Sonke Singakuzayo. Bangamunyu into ngabe sikhathi. Oh yini mama tanibethe nje beka yiwaya. Oh yini mama. Oh yini mama. Oh yini mama. Oh yini mama. Hayi noba Kanisa ndiyabhinqa ngoku. Ufanele usethubeni kanye Oh ke mama ayiyeke. Ngabe sizofunda sibheke engcwabeni ayiyeke. Hayi ke bona ngenisa lokho hale. Yeah! Nakunozibazana.
Wayizela nini mna? Oh,
Madoda kanti phela uzothula abantu okwazi4 Mulwenge bomama. Bomama abasingomama omanyosibazana emakhumeni sithi nazi isicakathi nangamabele umntwana apha enqanqa khona njengonozala sithi yamkelani ke bantwana kubantu kwethu. Inkosi. Manyama. Jonge mfaneni. Siyabulela ke. Kosmakhulu. Yeah.
apha nakho ayisitha abafoti ndim ithenge iphumelele mna sisi.
baza bafoti bangafundiswa lapha. Yeah. Asfumana hapa. Asfumana. Wewe mmoja WhatsApp naye. Hata wala upload WhatsApp naye.